Hola, este es el capítulo 10 del libro Reformando el odre para el final de los tiempos. Hello, this is chapter 10 of the book Reforming the Wineskin for the Last Days. Lo que la tradición religiosa perdió en el camino, séptima parte. What the religious tradition lost on its way, the seventh part. El tema es los 5 ministerios. And the topic is the fivefold ministries. Primero, estemos listos para dejar de tener el control de las personas que se congregan con nosotros. First, let's be ready to stop having control over the people that it's congregated with us. Cuando tenemos la responsabilidad de guiar una congregación, When we have the responsibility to guide a congregation, debemos de dejar de pensar que sin nosotros las personas no sabrían qué hacer. we have to stop thinking that without us, people won't know what to do. No se trata de tener el control de todo en la vida de los creyentes, It's not about having control of everything in the believer's life. en sus problemas, necesidades, educación, economía, etc. In their problems, needs, education, economy, etc. Hacerlo es mal acostumbrar a las personas a esperar dependiendo del hombre y no de Dios. When we do this, we make this bad habit in people of depending in man and not in God. Ni mal acostumbrar a las personas a que siempre alguien obligatoriamente tiene que estar ahí ayudándoles a resolver sus problemas. Neither spoil them that every single time there has to be someone helping them to resolve their problems. Los siervos de Dios aprenden a esperar The servants of God, they learn to wait y darle lugar al Espíritu Santo para que todos pongan su mirada solamente en Jesús y absolutamente quiten la mirada de las personas. and to give the Holy Spirit its place. So they put their side on Jesus and they take away their side on man, Esperando algo de las personas con la mano extendida. hoping or waiting for something from man like this. A nadie le corresponde cargar a nadie, Nobody has to carry no one, sino ministrarles a que sean llenos y guiados por el Espíritu Santo. but we should minister them so they will be guided and full of the Holy Spirit, filled with the Holy Spirit. Enseñar a los discípulos a permanecer en Jesús en intimidad con Él, And teach the disciples to abide in Jesus and have this intimate relationship with Him. porque Jesús es la garantía que el nuevo pacto sea una realidad en nosotros y en ellos. Because Jesus is the guarantee that the new covenant becomes a reality in us and in them. Tratando de cargar a las personas no se llega lejos, When we try to carry people, we won't get far. solo nos cansamos. We will just get tired. Solo habrá frustración al esperar a que las personas o líderes respondan como pensamos o asumimos que tienen que responder. There will only be frustration when we assume that people has to respond or in the way that we think they're going to respond. Trabajar y presionar en el cambio de conducta de las personas no lleva a nada. To work into pressure in the change of behavior of a person, it won't lead us anywhere. Los regaños no funcionan, enojarse no funciona, las indirectas no funcionan, las pedradas no funcionan. Rebuking them, it doesn't work. To get mad at them, it doesn't work. And to throw them stones, it doesn't work. La lista de los correctos quehaceres no funcionan. And the checklist of the right things to do, it doesn't work. Necesitamos entender que la iglesia no está para educar a las personas. We have to understand that the church is not there to educate the people. Porque lo haríamos a la manera que cada uno de nosotros fue educado. Because we will do it in the same way we were taught of how to do it. Que cada familia eduque a sus hijos en la fe en Cristo Jesús. That every family will teach their kids in the faith in Jesus Christ. El nuevo pacto resuelve todo esto y más. The new covenant, it resolves all of this and more. Hace los cambios internos y permanentes en cada una de las personas. Because it does the inner changes and permanent changes in every single life. Nosotros no tenemos la capacidad de hacerlo. Dios sí tiene la capacidad. We don't have the capacity to do this. God has it. Entonces, que nadie trate de tener el control de todo.
So nobody should try to have control of everything. ni tampoco lo permitamos. And we shouldn't allow this. Jamás hagamos algo por la presión de otros, Never do anything because of the pressure of someone else. ni movernos por autocondenación, Or be moved by self-condemnation. ni tampoco nosotros presionar a otros, Neither us trying to put pressure over others ni condenarles. or condemn them. Si crece el número de personas en la congregación If the amount of people in the congregation grows, y al mismo tiempo crece la presión sobre el liderazgo, and in the same time the pressure over the leadership grows, entonces está yendo por el camino equivocado. so then you're going in the wrong path. El nuevo pacto está diseñado para que la iglesia crezca de manera exponencial, sin aplastarnos en el camino. The new covenant is designed so that the church grows exponentially without crushing us in the attempt. También está diseñado para crecer la iglesia sin que un ser humano se esfuerce por contener la multitud. And it's also designed to grow the church without a human being forcing to contain the crowd. En la iglesia de Cristo solo hay un protagonista, el Espíritu Santo. In the church of Christ, there's only one protagonist, the Holy Spirit. Hay muchos creyentes que necesitan la fuerza y la guianza del Espíritu Santo para decir no al tratar con las necesidades de la gente. There's many believers that they need the power and the guidance of the Holy Spirit to say no when they're dealing with the needs of people. Muchas veces perjudican en vez de ayudar, Many times they harm instead of help, pues bloquean el fluir del nuevo pacto al usurpar la función del Espíritu Santo. because they block the flow of the Holy Spirit by robbing it work. Hay ocasiones que decir no no es falta de amor, In many occasions, saying no is not a lack of love. no es falta de misericordia, It's not a lack of mercy. no es falta de los frutos del Evangelio. It's not a lack of the fruits of the Spirit. Es para enseñanza, capacitación y formación de las personas a crecer en la fe en Cristo Jesús. It's for teaching and equipping in the growth of people in the faith of Jesus Christ. Y que vean la realidad del Evangelio a través de ellos y así den testimonio a otros. And so they can see the reality of the gospel through them and they can testify to others. Hay más evangelismo cuando se experimentan y se descubren de manera personal las realidades de las promesas de Dios. There is way much more evangelism when they experience with their own lives and they discover in a personal way the realities and the promises of God. Decir no es dejar solas a las personas para que caminen a Jesús, hacia Jesús. Saying no, it's leading the people so they walk alone to Jesus. Que aprendan a dar sus pasos aunque se caigan. So they learn to give their own steps even though they might fail. Aprendan a levantarse e intentarlo una y otra vez hasta que sus piernas se fortalezcan. They will learn to stand again and try it once in another one until they become stronger. Y se agilicen en el caminar con Jesús. And they get used to in the walking of Jesus Christ. Si caen, le extendemos la mano para levantarlos, pero no para cargarlos. If they fall, we reach our hand so we can help them to stand, but we don't carry them. También es para protección nuestra y no nos pongan en un lugar de responsabilidad que no nos corresponde. And it's also for our protection so they don't put us in a responsibility that it doesn't belong to us. ¿Sí? No caigamos en la trampa del enemigo o terminaremos quemados. Let's not fall in the enemy's trap, because we will just get burned. La pregunta es, And the question is, ¿tenemos la capacidad para cargar a cuántas personas? how many people do we have the capacity to carry? Quizás una por breve tiempo, Maybe one just for a little while. pero ¿a cuántas personas podemos extender nuestra mano y levantarles para que ellos sigan caminando? But for how many people we can reach our hands so we can help them to stand up and they by their own self will continue walking? Muchas. So many. Hay que confiar en el pacto de Dios a través de Jesús. We have to trust in God's covenant through Jesus.
Él hará la obra con poder sobrenatural en la vida de las personas, He will do the supernatural work in the life of the people, con nosotros o sin nosotros. with and without us. No queramos tomar el control de todas las cosas, no nos corresponde. We shouldn't try to take control of everything. It's not what we should do. Así como hay que morir a nosotros mismos para dar, como vimos en el capítulo 8, As we saw in chapter 8, we have to die to ourselves so we can give. también es necesario morir a nosotros mismos para poder decir no. It's also necessarily for us to die to ourselves so we can say no. Hacerlo, ¿cuál es el equilibrio? And what's the balance? Hacer todo esto guiados por el Espíritu Santo. To do everything guided by the Holy Spirit. En el andar en el Espíritu obtendremos sabiduría para saber cuándo dar y cuándo no dar. By walking in the Spirit, we will obtain wisdom to know when we should give and when we shouldn't. Recordemos que Jesús no hizo nada ni hizo nada si primero no lo había escuchado de su Padre. Remember that Jesus, he didn't say anything and he even didn't do anything without listening from the Father. Una vez que hemos decidido dejar de tomar el control de todo, Once we decide to stop having control of everything, ahora es tiempo de dejar que Jesús tome el control. now it's time to let Jesus take control. Dios ya hizo su propio diseño para la iglesia, los 5 ministerios. God made his own design for his church, the fivefold ministries. ¿Cuál es el problema de la iglesia actualmente? What is the problem of the church today? Es que hay mucha confusión y falta de conocimiento en el tema de los 5 ministerios. It's that there's so many confusion and a lack of understanding in the topic of the fivefold Y ministries. por lo tanto no reconocen las unciones, And this leads them to not recognize the anointings. que lo más seguro ya están dentro de sus congregaciones. That surely they are inside a congregation by now. Si no reconocen las unciones, nunca verán en operación y esa riqueza espiritual quedará estancada. And if they don't recognize the anointings, that will only be still and not in work, in function. Solo se organizan de acuerdo a títulos y capacidades naturales. They will be only organized by titles and natural capacities. Así nunca verán la plenitud del poder de Dios porque están obrando fuera de sus unciones. And they will never see the fullness of the power of God because they're working outside their anointings. Por esta razón, es terrible estandarizar la preparación de los creyentes. For this reason, it's terrible to standardize the preparation of believers Como si fuera una escuela secular. as a secular school. La labor de las personas que Dios ha puesto con la responsabilidad espiritual de una congregación And the labor of the people that God has put with or responsibility for a congregation es que cada creyente encuentre su don espiritual, is that every single believer found their spiritual gift, su unción y su llamado. their anointing and their calling. Una vez que el creyente lo encuentra, ahora se les ayuda a que lo usen. And once a believer found this, now you help them to use it. Que lo crezcan, que lo maduren y aprendan a ayudar a otros creyentes que están encontrando también sus dones espirituales. And to grow in it and mature this gift and so they learn to help other believers that are found in these same gifts. Isaías 10:27 dice: Isaiah 10:27 says, Acontecerá en aquel tiempo que su carga será quitada de tu hombro y su yugo de tu cerviz. And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off their shoulder, and his yoke from off their neck. Y el yugo se pudrirá a causa de la unción. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. La iglesia debe ser organizada alrededor de las unciones The church should be organized around the anointings y permitir que la misma presencia del Espíritu Santo ordene e inspire los pensamientos de acuerdo a la palabra de Dios. and to allow that the presence of the Holy Spirit will put in order and inspire the thoughts according to the word of God. El Espíritu Santo guía al creyente de lo sobrenatural a lo natural y de lo natural a lo sobrenatural. The Holy Spirit guides the believer from the natural to the supernatural and from the supernatural to the natural. Por ejemplo, For example, el Espíritu Santo comienza
a hacer que el creyente vea las necesidades a su alrededor y es movido a misericordia. The Holy Spirit makes the believer to start seeing the needs around that person, and it's moved by mercy. Esto es sobrenatural si este creyente antes no sentía misericordia y solamente era egoísta y ensimismado. And this is something supernatural if that believer before it was a selfish person. Y de manera natural actúa a favor del necesitado. And now, in a natural way, that person acts to help the one who's in need. Y en esta acción de obediencia, entonces, el Espíritu Santo respalda con poder para romper el yugo que mantenía en esclavitud a la persona necesitada. And in this act of obedience, the Holy Spirit helps, or it's the one who breaks the yoke of slavery, and helps the people who is in need. Este poder del Espíritu Santo se llama unción. And this power of the Holy Spirit is called anointing. Es la presencia de Dios manifestándose. It's the presence of God being manifested. La unción está en operación y causa una sumisión hacia él o ella de manera natural. The anointings is working, and it causes a submission to that anointings in a natural way. Las unciones causan un orden orgánico y no organizado. And the anointings, it causes an organic order and not something that you organize. El reino de Dios se establece en la tierra en sumisión voluntaria. The kingdom of God is established in the earth in a submission by willing, Y no en una imposición obligada. and in not something that you force. Los 5 ministerios no son 5 protagonistas, The fivefold ministries is not 5 protagonists, ni tampoco son 5 gobiernos. neither 5 governments. Son 5 dones o unciones dadas por Jesús mismo para el servicio de los santos. Those are 5 gifts or anointings given by Jesus himself for the service of the saints. Tienen un objetivo único. And they have only one goal. Y lo podemos ver en Efesios 4, del 12 y 13. And we can see that in Ephesians 4:12-13. Dice, It says, ellos tienen la responsabilidad de preparar al pueblo de Dios para que lleve a cabo la obra de Dios y edifique la iglesia, es decir, al cuerpo de Cristo. their responsibility it is to equip God's people to do his work and build up the church, the body of Christ. Los 5 ministerios son levantados para que todos los creyentes vivamos las realidades del nuevo pacto. The fivefold ministries are raised so all the believers can live the realities of the new covenant. Y a través de estos dones, por un lado, se destruyan las estructuras que son odres viejos. And through these gifts, in one side, all the structures of the old wineskins be destroyed. Y por el otro lado se construya el odre nuevo que recibirá el vino nuevo. And in the other side, it will build up the new wineskin for the new wine. Es tiempo de hacer cambios en la manera en que las iglesias han hecho las cosas. It's time to do some changes in the way that the church has done many things. Es tiempo en que la iglesia crezca y se fortalezca en un verdadero orden. It's time for the church to grow and to get stronger in a real order. En armonía y en una fe llena de frutos que perdurarán para la eternidad. In harmony and in a faith full of fruit that will last for eternity. Así que para la formación del odre nuevo, los 5 ministerios son importantes. So for the formation of the new wineskin, the fivefold ministries are very important. Efesios 4, 7 al 16 dice, Ephesians 4:7-16, it says, no obstante, Él nos ha dado a cada uno de nosotros un don especial mediante la generosidad de Cristo. however, he has given each one of us a special gift through the generosity of Christ. Por eso las escrituras dicen, That is why the scriptures say, cuando ascendió a las alturas, se llevó una multitud de cautivos y dio dones a los hombres. when he ascended to the heights, he led a crowd of captives and he gave gifts to his people. Fíjense que dice ascendió. Let's see. Notice that it says he ascended. Sin duda, esto significa que Cristo también descendió
a este mundo inferior. This certainly means that Christ also descended to our lowly world. Y el que descendió es el mismo que ascendió por encima de todos los cielos, And the same one who descended is the one who ascended higher than all the heavens, a fin de llenar la totalidad del universo con su presencia. so that he might fill the entire universe with himself. Ahora bien, Now, Cristo dio los siguientes dones a la iglesia: these are the gifts Christ gave to the church: los apóstoles, los profetas, los evangelistas, los pastores y maestros. the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, and the teachers. Ellos tienen la responsabilidad de preparar al pueblo de Dios para que lleve a cabo la obra de Dios. Their responsibility is to equip God's people to do his work and build up the church. Y edifique la iglesia, es decir, el cuerpo de Cristo. And build up the church, the body of Christ. Este proceso continuará hasta que todos alcancemos tal unidad en nuestra fe y conocimiento del Hijo de Dios This will continue until we all come to such unity in our faith and knowledge of God's Son, que seamos maduros en el Señor, that we will be mature in the Lord, es decir, hasta que lleguemos a la plena y completa medida de Cristo. measuring up to the full and complete standard of Christ. Entonces ya no seremos inmaduros como niños. Then we will no longer be immature like children. No seremos arrastrados de un lado a otro ni empujados por cualquier corriente de nuevas enseñanzas. We won't be tossed and blown about by every wind of new teachings. No nos dejemos llevar por personas que intenten engañarnos con mentiras tan hábiles que parezcan la verdad. We will not be influenced when people try to trick us with lies so clever they sound like the truth. En cambio, hablaremos la verdad con amor y así creceremos en todo sentido hasta parecernos más y más a Cristo. Instead, we will speak the truth in love, growing in every way more and more like Christ, Quien es la cabeza de su cuerpo, que es la iglesia. who is the head of his church, of his body, the church. Él hace que todo el cuerpo encaje perfectamente He makes that the whole body fits together perfectly, y cada parte, al cumplir su función específica, as each part does its own special work, ayuda a que las demás se desarrollen. so that the whole body is healthy and grows in fully of love. Y entonces todo el cuerpo crece y está sano y lleno de amor. So it helps the other parts to grow so that the whole body is healthy and growing and full of love. Jesús ascendió al cielo y nos dejó sus dones. Jesus ascended to heaven and he left these gifts. Lo repartió entre todo su cuerpo. He shared them among all his body. Acabamos de leer Efesios 4, que especifica 5 dones. We just read Ephesians 4 that tells about 5 gifts. Los apóstoles, los profetas, evangelistas, pastores y maestros. The apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. Podemos notar que mientras Jesús caminaba en la tierra, se movió en la plenitud de estos 5 dones. We can see that when Jesus was walking here on earth, he was in the fullness of these 5 whole ministries. Lucas 4, del 18 y 19 dice: Luke 4, 18 and 19 it says, El Espíritu del Señor está sobre mí, "The Spirit of the Lord is upon me, por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. for he has anointed me to bring good news to the poor. Me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, He has sent me to proclaim that captives will be released, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, that the blind will see, a poner en libertad a los oprimidos that the oppressed will be set free, y a predicar el año agradable del Señor. and that the time of the Lord's favor has come." Ese es el ministerio de Jesús, That's the ministry of Jesus, que ahora nosotros continuamos con esta obra. that now we continue this work. Ahora veremos a Cristo Jesús moviéndose en estas 5 unciones. Now we're going to see Jesus walking in these 5 anointings. Jesús el apóstol. Jesus the apostle. Hebreos 3.1 dice: Hebrews 3:1 says, Por tanto, hermanos santos, participantes del llamamiento celestial, considerad al apóstol y sumo sacerdote de nuestra profesión, Cristo Jesús.
Wherefore, holy brothers, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Christ Jesus. La palabra apóstol significa que es aquel que es enviado. The word apostle, it means that who has been sent. Jesús, el apóstol de Dios, tiene un corazón para todo este mundo, Jesus, the apostle of God, he has a heart for all the world. para los que eran su pueblo y para los que no eran su pueblo, For the ones that were his people and for the ones that weren't. para los creyentes y no For the creyentes, believers and the y non-believers. para los que habrían de creer después. And for the ones that were going to believe later on. Jesús, como el apóstol, Jesus as the apostle, sus obras colocaron cimientos que permanecen y permanecerán por la eternidad. his works put the foundation that remains and will remain for eternity. También dejó un liderazgo en función y capacitado, And he led a leadership in function and equipped que continuaron la obra aunque Jesús ya no estaba físicamente presente, that continue the work even when Jesus was not longer with them. pero sí But espiritualmente. yes, in spirit. Cumplió todo el propósito por el cual el Padre lo envió al mundo. He fulfilled all the purpose why Jesus sent him to the world. De principio a fin. From it begin to the end. Su llamado fue tan claro y específico que pudo decir al final, consumado es. His calling was so clear and specific that he could say at the end, it is finished. Jesús, el profeta. Jesus the prophet. Lucas 24:19 dice, Luke 24:19 says, entonces él les preguntó, ¿qué cosas? Y ellos le dijeron, de Jesús Nazareno, que fue varón profeta, poderoso en obra y en palabra delante de Dios y de todo el pueblo. What things? As Jesus asked. The things that happened to Jesus, the man of Nazareth, they said, he was a prophet who did powerful miracles, and he was a mighty teacher of the eyes of God and all the people. La palabra profeta significa aquel que es portavoz. The word prophet, it means the one that speaks. Jesús, el profeta de Dios, tiene un corazón para guiar a este mundo a los propósitos del Padre, hablando las palabras exactas del Padre. Jesus, the prophet of God, he has a heart to guide the world to the purposes of the Father, talking the words of the Father. Los cimientos que permanecen hasta la eternidad son por esas palabras que él habló. The foundation that remains until eternity, it's because of those words that he spoke. Como apóstol, los cimientos son por las obras que el Padre le envió a hacer. As an apostle, the foundations are because of the works that the Father sent him to do. Y como profeta son por las palabras que el Padre le dijo hablar. And as a prophet, it's because of the words that the Father told him to speak. Así que él lleva el respaldo del poder creativo de Dios cuando habla de parte de él. So he has the covering of the creative power of God when he speaks from him. Sus palabras transformaban la naturaleza de las cosas. His words transform the nature of things. Sus palabras causan sumisión o resistencia en los oyentes. His words causes submission or resistance in the ones who hear. Jesús confrontaba el pecado dejándoles ver su condición real delante de Dios Santo. Jesus confronted sin, leading them to see their reality in front of a holy God, Con el fin de liberarlos de hipocresía y falsedad, with the goal of setting them free from hypocrisy or being fake. Jesús también habló con exactitud de eventos que ocurrirían en el futuro. But Jesus, he also talked about things that will happen in the future, Y sí ocurrieron. and those things happened, Y otros que aún sucederán. and other things that will happen later on. Creemos sin duda que sucederán tal como Él lo dijo. And we believe that those things will happen and the way he said it. Jesús el Evangelista Jesus, the evangelist, tiene el corazón hacia los no creyentes, he has a heart for the non-believers, los que están fuera del camino de Dios. the ones that are outside the ways of the Lord. Le duele el corazón saber que van camino hacia la muerte eterna. It breaks his heart that they're going through an eternal death. Como evangelista, As an Jesús evangelist, Jesus,
Su mensaje no se basaba en lo que él hace o dice, sino en lo que él es. His message was not based on the things that he did or do, but in what he was or is. Sorry. El gran yo soy, el único camino, la única verdad, la vida misma. The great I am, the only way, the only truth, and the life itself. Jesús iba de lugar en lugar, de pueblo a pueblo, proclamando la buena noticia de salvación. Jesus was going from one place to another, from one town to another, proclaiming the good news of salvation. Predicaba persona a persona o un grupo de personas o una multitud. He preached it to one singular person or to a group of people or to a crowd. También su deseo fue hacia los discípulos And also his desire was for the disciples y a los futuros discípulos, and for the future disciples, para motivarlos a responder al llamado, to motivate them to respond to the calling, ir a todo el mundo y predicar el evangelio. go to all nations and preach the gospel. Está en Marcos 16:15, That it's in Mark 16:15, en un sentido de urgencia. in a sense of urgency. Su predicación del evangelio siempre fue acompañada de señales y milagros. And his preaching of the gospel was always followed by signs and wonders. Jesús el pastor. Jesus the pastor. Juan 10:11. John 10:11. Jesús dijo, yo soy el buen pastor da su vida por las ovejas. Jesus said, I am the good shepherd. The good shepherd sacrifices his life for the sheep. Jesús dio su vida y resucitó para formar una familia a la cual él mismo le llama rebaño. Jesus gave his life and he raised from death to form a family that he himself called a flock, El cual ama y valora inmensamente. which he loves and values highly, Por lo tanto, cuida como un pastor a sus ovejas. although he takes care of it as a shepherd to the sheep. Jesús el pastor tiene un corazón para interceder, alimentar, sanar, proteger y unir a la familia de Dios. Jesus the pastor, he has the heart to intercede, to feed, to heal, and to set free, protect, and to unify the family of God. Se involucra con el rebaño de Dios, se duele o se goza con nosotros. He gets involved with the flock of God, he hurts with us, or he finds joy with us. Es sensible a nuestras necesidades, siempre está dispuesto y disponible, es el doctor de nuestra alma. He is always sensitive to our needs, and he's always available, and he's always willing. He's the doctor of our souls. Jesús el maestro. Jesus the teacher. Juan 8:31 y 32 John 8:31 and 32. dice, It says, Jesús le dijo a la gente que creyó en él, ustedes son verdaderamente mis discípulos si se mantienen fieles a mis enseñanzas y conocerán la verdad y la verdad les hará libres. Jesus said to the people who believed in him, You are truly my disciples if you remain faithful to my teachings, and you will know the truth, and the truth will set you free. Jesús el maestro revela, enseña y explica las verdades de su reino. Jesus the teacher, he reveals, he teaches, and he explains the truth of his kingdom. Ayuda a los santos para entender las verdades bíblicas del reino de Dios. He helps the saints to understand the biblical truths of God. Su maestría no fue obtenida por una preparación académica teológica. His mastery was not obtained by the preparation of a theological academy. La urgencia de su corazón es el de liberarnos de ataduras, frustraciones y limitantes. The urgency of his heart is to set us free from bondage, from frustrations, and from limitations. La limitación es por falta de entendimiento de los principios de Dios. They're there because of the lack of understanding of the principles of God. Estas limitantes vienen por la contaminación de doctrinas equivocadas o por filosofías mundanas. And these things comes because of the contaminations of wrong doctrines or worldly philosophies. Jesús no solo imparte conocimiento, Jesus not only gives knowledge, Él explica las verdades celestiales en sus enseñanzas que causan libertad de toda contaminación doctrinal. he explained the heavenly truths in his teachings that causes freedom from every contamination in doctrine.
Y también causa libertad de las mentiras de Satanás. And it also causes freedom from Satan's lies. Sus enseñanzas edifican, construyen y afirman y fortalecen a los santos. His teachings, they edify, they build, and they affirm and make the saints stronger. En resumen, lo que podemos aprender de Jesús caminando en los 5 ministerios es lo siguiente. In a summarize, what we can understand or identify in the function of Jesus by the fivefold ministries is the following. Como apóstol, As an apostle, por la obra a la que fue enviado a hacer. because of the work that he was sent to do. Como profeta, por la palabra a la que fue enviado a hablar. As a prophet, because of the word that he was sent to speak. Como evangelista, por la predicación de la buena noticia a los perdidos. As an evangelist, because of the preaching of the good news to the lost. Como pastor, por cuidar pacientemente y con ternura a la familia de Dios. As a pastor, because he took care patiently and with tenderness to the family of God. Como maestro, por enseñar las verdades del reino de Dios, las cuales traen libertad. As a teacher, because he taught the truths of the kingdom of God, which they brought freedom. Jesús derrama estas 5 unciones, estas 5 manifestaciones de su amor. Jesus poured out these 5 anointings, these 5 manifestations of love, repartiendo entre los santos, sharing them among the saints, para que continuemos la obra. so we will continue the work. Es su mismo corazón en el corazón de los santos. It's his own heart in the heart of the saints. Por lo tanto, no son títulos, son unciones. Although it's not about titles, it's anointing. Los títulos no tienen respaldo sobrenatural, las unciones sí. The titles doesn't have a supernatural covering, but the anointings does. Los propósitos de los dones del ministerio. The purpose of the gifts of the ministry. Esta sección está basada en el libro de Harold Everly. This section of the book is based on a book by Harold Everly, Publicado en 1993, que se llama El Odre Completo. published in 1993, and the name of the book is The Complete Wineskin, Con algunas aportaciones mías en esta sección. with some of my own opinions of this section. Muy bien. Son ministerios, los 5 ministerios son ministerios o llamados que Dios ha ordenado para equipar y guiar a su iglesia. The ministries are callings, or these callings are things that God ordained to equip and guide his church. Cuando uno recibe una de estas unciones, When someone receives one of these anointings, sucede una transformación en el corazón de la persona. it happens a transformation in the heart of the person. Es el corazón de Jesús derramado en una persona para una función específica. It's the heart of Jesus poured out in a specific person for a specific function, Permitiendo que el poder del Espíritu Santo fluya a través de esta persona en mayor medida allowing the Holy Spirit to flow through that person in a greater measure y para cierto propósito. and for one or certain purpose. Hay una evidencia visible y tangible en las personas que han sido ungidas por el Espíritu Santo. There is an evidence that you can see and you can touch in the people that they've been anointed by the Holy Spirit. El Espíritu Santo va a obrar a través de cualquier creyente, The Holy Spirit is going to work through every single believer, pero la persona que ha recibido el corazón de Dios para un ministerio específico but a person that has received the heart of God for a specific ministry, tiene un canal abierto para que el Espíritu Santo fluya de manera sin igual. it has an open channel so the Holy Spirit can flow in an unusual way. Dios derrama su gracia en diferentes maneras y en diferentes personas para romper yugos de esclavitud que obstaculizan espiritualmente a las personas. God pours out his grace in different ways and in different people to break yokes of slavery that are obstacles in the spiritual lives of the people. Ninguna denominación, mesa directiva o individuo puede darle a alguien un don específico, hablando de los 5 ministerios,
any denomination or a group of people or a person, no one can give to a specific don to a gift, to someone, talking about the fivefold ministries. Es un ministerio dado directamente de Dios. It's a ministry given directly from God. Ahora vamos a resumir las verdades de las unciones. Now we're going to summarize the truths of these anointings. Cuando una persona recibe una unción del Espíritu Santo, When a person receives an anointing from the Holy Spirit, sus patrones de pensamientos pasan por una transformación de manera que capacita a las personas para llevar a cabo un ministerio en particular. the patterns of thinking of that person goes through a transformation in the way that it equips a person to put into action a particular ministry. Segundo, The second one. una persona ungida recibe guianza y sabiduría del Espíritu Santo en su área de unción. A person that is anointed receives guidance and wisdom from the Holy Spirit in that area of anointings. Tercero, The third one. la unción permite que el Espíritu Santo fluya de una persona y manifieste la presencia de Dios para un ministerio específico. The anointings allows the Holy Spirit to flow through a person so it manifests the presence of God in a specific ministry. Y cuatro, And the fourth, cada unción produce una sumisión sin igual en los corazones de aquellos que son ministrados. every single anointings, it produces a submission, an unusual submission of the people and the hearts that are being ministry. La elección de Dios para un ministerio se identifica por su unción. The election of God for a ministry, it's identified by its anointings. Así que al organizar la iglesia, So when you organize a church, no debe depender solamente de la educación, cualidades, experiencia, edad o cualquier otra característica natural. it shouldn't depend on education, in qualities, experiences, skills, ages, or any other natural characteristic. Se organiza conforme a la unción. It's organized according to the anointings. La restauración de los 5 ministerios. The restoration of the fivefold ministries. En este libro no pretendo detallar las funciones de los 5 ministerios, In this book, I'm not trying to specify the functions of the fivefold ministries, sino el propósito es que nos demos cuenta que es algo esencial en la vida de la iglesia, no es opcional. but the purpose is that we can realize that it's something essential in the life of the church. It's not something optional. Se trata de recuperar lo que se ha perdido a causa de la mentalidad tradicional religiosa. It's about recovering what it has been lost because of the traditional and religious mindset. Tenemos el trabajo de reconocer las unciones dentro de las congregaciones, We have the work to recognize the anointings inside of our congregations, desarrollarlas y crecerlas para así cumplir con el plan de Dios en el perfeccionamiento de su iglesia. and to develop them and make them grow so we can fulfill the plan of God in making His church perfect. Estoy convencido I'm convinced que las siguientes generaciones de apóstoles that the next generations of apostles, prepararán congregaciones conforme al diseño de Dios en el nuevo pacto. they will prepare congregations according to the design of God in the new covenant. Vivirán la plenitud del derramamiento del vino nuevo. They will leave the fulfillments of the pouring out of the wineskin, the new wine, Apóstoles que levantarán a los 5 ministerios por todas las naciones. Apostles that will raise up the fivefold ministries in all nations. Formarán congregaciones en unción, They will form congregations in anointing, demostración de poder, unidad, amor y llevarán la presencia de Dios por todos lados de la tierra. showing the power, the unity, and the love, and they will take the presence of God everywhere on earth. Se levantarán en medio y en contra de la maldad que incrementará en los últimos tiempos. They were raised in the middle and against the evilness that will increase in the last days. Prepararán a la iglesia para pasar la más terrible tribulación y persecución. They will prepare the church to go through the most terrible tribulation and persecution. Su motivación nunca será la riqueza económica And their motivation will never be economic wealth ni la fama. or fame.
Sus motivaciones serán de acuerdo al corazón de Dios. Their motivations will be according to the heart of God. Esa generación apostólica son nuestros hijos, sobrinos y nietos. That apostolic generation is our children or nephews or grandchildren, Sean hombres o sean mujeres. either man or woman. Hagamos los cambios necesarios soltando el odre viejo y construyendo el odre nuevo. Let's make the necessary changes, releasing the old wineskin and building the new wineskin. Seamos como Juan el Bautista que prepara el camino para esa nueva generación Let's be apostólica. like John the Baptist that prepares the way for that apostolic generation. La unción apostólica está hoy en función, The apostolic anointing it's working today, pero solo lo han entendido y desarrollado unos cuantos. but only a few people has understood this and developed this. Lo que vendrá llenará la tierra. But what it will come, it will fill the earth. Habacuc 2:14 dice, Habakkuk 2:14 it says, porque así como las aguas cubren los mares, "For as the waters fill the sea, así también se llenará la tierra del conocimiento de la gloria de Dios. the earth will be filled with an awareness of the glory of God." Isaías 2, del 2 al 3. Isaiah 2 from 2 to 3. En los últimos días, el monte de la casa del Señor será establecido como el más alto de los montes. In the last days, the mountain of the Lord's house will be the highest of all, Se alzará por encima de las colinas, the most important place on earth, and it will be raised above the other hills. y hacia él confluirán todas las naciones. And people from all over the world will storm to there to worship. Muchos pueblos vendrán y dirán, For many nations will come and say, vengan, subamos al monte del Señor, a la casa del Dios de Jacob. "Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of Jacob's house. Para que nos enseñe sus caminos y andemos por sus sendas. Jacob's God. There he will teach us his ways, and we will walk in his paths." Apocalipsis 12:11 dice, Revelations 12:11 it says, y ellos le han vencido por medio de la sangre del Cordero "And they have defeated him by the blood of the Lamb, y por el testimonio que dieron, and by their testimony, y no amaron tanto la vida como para tener miedo a la muerte. and they did not love their lives so much that they were afraid to die." Amén. Amen. Este es el final de este capítulo 10. This is the end of this chapter 10. Gracias por estar con nosotros. Thank you for being with us. Les esperamos en el último capítulo. We hope to see you in the last chapter. Dios les bendiga. God bless you.